Вайна адам вайна ма-хаъара тӀеоьхуш ду. ТӀаккха хӀара хӀун бахьана долуш ду теша олий, нехан хаттар кхоллало, цундела шу гурбанца вай билгалдоккхур ду. Таханлера вай цхьаьнакхетар самукъане хан, вай нохчийн оьзда наной, йижарий, зударий декъалбархьама цхьаьнакхетта ду. ТӀаккха вай таханлера де вайна ма-хаъара иштта хилча, хӀокху тхан коллективехь, тхо долчу Хьалха-Мартан тӀе оьздангалле кхаьршахь бу шорта йижарий бу, тхоьца болх беш коллективехь. Оьшшехь йижарий хилла, оьшшехь наной хилла, цундела царна баркаллица благодарственное письмо йийр ду кху оьрсийн маттахь. И дара куьйгалхоша кхуза хьадайтина. Шу гурбанца дӀадоьшур дара. Оьрсийн маттахь ду иза бехк ма билла. Благодарственное письмо. Среди работников учреждений культуры района больше половины работают женщины, соответственно, творческие успехи отдела культуры в большей степени определяют наши славные женщины. Они не только лидируют в творческом успехе коллектива, они создали благоприятную творческую атмосферу в коллективе, которая способствует благоприятному процессу работы. Учитывая благодарную роль наших женщин в трудовой коллективе и в связи с заслуженным праздником Дня чеченской женщины, от работников аппарата отдела культуры и всего мужского коллектива работников культуры поздравляем наших дорогих женщин, желаем крепкого здоровья, творческих успехов и семейного благополучия. Начальник отдела культуры Урус-Мартановского района Саид-Хасан Каруев. ТӀаккха, баркалла. ТӀаккха хӀинца шу гурбанца юха хӀара письмо вручить дан Хьалха-Мартане оьздангалле кхаьчна тхайн директор волу Бакарай Ӏеле кхойкхур вара. Баркалла, Хьамзат. Суна тхан коллективехь зударех уггаре йоккханиг, хӀокху меттехь хӀора Ӏуьйранна шуна го а хир ю, Дамбаева Заяна бохуш, тхан ненан метта а йолуш зуда ю, и тахана кхузахь яц. Но и яцахь а оха зударех тхайх йоккхо хеттарг, тхайн йиша а, нана а хеттарг хьакхайкха лаьа тхуна, Идрисова Хадишт. Хадишт, хӀара кехат хьоьга дӀадаларх, вай царна, вай системехь, культурехь болх беш мел болу зударий таханлера, хӀокху нехан пурбанца царна, кхузахь Ӏаш мел болчеран, ладугӀуш мел болчеран пурбанца царна, вай кегийчу наха а, божарша а даггара декъалдоккху шу. Дала дукха дахадойла шу тхуна. Дела реза хуьлда хӀара праздник вайна тахана кхайкхинчунна, тахана хӀара ларам вай зударшца ларочун динчунна, кхуза даьхкинчу шуна а Дела реза хуьлда. Книга вершин белее перламутра, с кувшином за водой идёшь к реке. Ладонью тёплой мартовское утро погладит незаметно по щеке. Здесь ни при чём ни макияж, ни мода, и говорю сегодня не тая. Всё лучшее тебе дала природа, красавица чеченская моя. По-девичьи спокойно и упруго ступаешь ты величию под стать. Сегодня чья-то дочь, сестра, супруга, а завтра чья-то будущая мать. Струится по плечам волна шифона, в кувшине родниковая вода. Всё лучшее тебе дала природа, красавица чеченская моя. Здесь ни при чём ни макияж, ни мода, и говорю сегодня не тая. Всё лучшее тебе дала природа, красавица чеченская моя. Струится по плечам волна шифона, в кувшине родниковая вода. Всё лучшее тебе дала природа, красавица чеченская моя. ХӀора сарахь ас тӀеоьцу хьеший санна седарчий. Цаьрца цхьаьна дагалоьцу хаза беснеш дегарчий. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул ийна, сел куц долу ца гуш до. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул ийна, сел куц долу ца гуш до. Хьоьга хьийсу цецдаккхийла сийна сирла седарчий. Мичара уьш хьуна евла хаза беснеш дегарчий. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул ийна, сел куц долу ца гуш до. Хууш вац со муха ваьхна, мича хьаьжна хилла со. Оццул дийна, оццул ийна, сел куц долу ца гуш до. Тхан наной, йижарий, тхо дагадахкарна, Дела реза хуьлда шуна ала лаьа суна. Дела реза хуьлда. Шуьга хӀара сурт латтаде аларна а, Дала сий дойла шун, Дела реза хуьлда шуна.